Kan gora saluang ko, ndak gora dangdut ko. Nah, tapi lagu Tiara lah. Sudah sikok babagi duo, tukanyo ka Tiara. Saja balik. Yo, tadi macam ari, jo rombongan Bungo Sarai, jo eksis yo lah. Yo. Serian jo lagu Tiara, nan bakandakan kini ko. Karano ari lah laruik malam, gurau kami sampai di siko dulu. Tarimo kasih kapado tuan rumah, dan mohon maaf pado kawan-kawan nan sapagurauan, kato ko ado nan talompek, muluik ko ado nan tadorong. Tarimo kasih, rombongan eksis, Bungo Sarai, salamaik jalan, kami lapeh jo ati suci muko nan janiah. Lagu Tiara. Buah balik ko lo caro ja. Ha, tambah je lai. Ha, dia nambah lo 1.000 lai. Ha, jan kecek minta di balakang. Alah ditunjuak tabana caronyo, atau dek kini gawean sajo, baitu bana, denai bakato, nan sabanta ko itu hanyo ka contoh. Bapasan pulo ka Haji Budi. Contohlah kamanakan ambo ko dek Haji Budi, ya. Ndak 1.000 tu dek kateh dah. Kamanakan ambo lah dia tu. Aku cap laki lah kedua. Oi, patuik sajo Haji ndak babini. Oi, sampai kini mampu jalan urang. Bapitiah lah dia Haji kini bari. Oi, sampai tuo ka model urang. Oi, nan dek uda, oi, tolong kini. Oi, tolong katokan ka Bang Haji. Oh, kato bajawek dari Haji Budi, oh, Bang Indra, oh, Bang Dodi. Aden nan biasonyo maagiah urang kalau nan pakai kacomato ko, 1.000 nan cok dia lagi, kan bukan agiah 1.000. Lalu dia jampai pulo, kan kacomato hitam kan, agiah 1.000. Kok nyantang tadanga. Oh, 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 Bang Indra. Bang Indra. Dari Bang Indra, bapasan ka Haji, jako Haji kan bakato ka ketua Haji, nan ketua Haji tu buliah nak pulang. Buliah kalau nan baju kuniang ko di Haji lah, contohkan ka nan baju kuniang ko, ko lai ka bajadi jo taun kini. Nah, contoh di Haji. Iko pacah kecek tu, taruih pacah. Kan lah denai kato ka Bang Haji, iko dek janjang mayang puluah dari baitu bana, kena bakato kini. Bapikilah dia dek anak dek sajo nak laku. Baitu bana uda denai bakato. Oi dek si iyo sajo indak laku. Oh, Mega, tolonglah dendangkan dek Mega, dadon bota cek Mega. Iko dek karano Mega ado di siko, aku tambah cek lai. Aman iko contohnyo jiang, tambah cek lai. Baulang pantun baliak, pasan dari beta, jawaban bota. Danga dek Bang Dani, pai malam kini. Sakukuah. Apa tadi? Ambo Aji Budi. Model itu caronyo, Diak. Kalau nak iyo, kok lai basalero, Diak. Nah, aku cocok, cocok dulu, cocok. Jadi, kalau ni Ibu Mega, iyo 1.000 no. Badangkeng di bulu pinggan ni. Kok tak ado jadinyo. Ini lah, ada baju kuniang lai. Ayo. Oi, tadi kan maminta tinggi kau bareng. Oi, nampak rinci. Oi, mania iyo. Kalau nyoci, oi, ka mambori. Iyo, tinggi kau ini, oi, nan tangguhnyo. Apa, Ci? Mega, minta piti ka Uda, kato Mega, tantu iyo. Ado minta piti ka Uda, ado nan piti tu lah, piti ka Uda ado minta lah. Itu Uda, katonyo Aji, sangat berbeda, oi, sama kau. Kalau nyo Aji, oi, dibaco kini, oi, nyo lah mulai, oi, mandi raso. Kalau Aji, dibaco kini, minta ibilai batu rasonyo. Tadi pas ini, ka pasan buka iya. Kalau Ian mancaliak Mega ko manyanyi, senyum-senyum surang sajo Ian mancaliak. Tu pasan Mas Didi. Mungkin abang ka bayar bayar agak basalaman. Baitu bana paden lai bakato. Tapi nyo malu pai basalaman. Nanti siko matuo kampuangnyo. Mungkin abang ka bayar agak basalaman. Tapi dek urang rami juo barunyo. Pada pasal? Pasan dari Kabayan, bapasan pulo ka Mak Sidi. Mak Sidi jan taragak di ama nan dak, tu pasan Kabayan. Lagi dipapanjang. Hah? Satu lagi. Jadi bang tadi, bapasan ka si Ed, oh Ed, caliak nan si Mega, nan si Meri, kan lah mandapek tu, alah ado contohnyo. Kalau nak iyo pulo si Ed Bukik Batabuah, contoh pulo lah ka Yana. Tu pasan dari Bang Dodi. Hop. Ko pasan dari Haji Budi. Jadi katai je dek, ko panutuik muluik je. Jadi katai je dek. Iko kan dari Ayu. Oh, Bang Dodi. Bukan awak dak namuah mancontohkan ka Yana ko, Bang Dodi. Nan guru awak, guru Cahyo ado di siko. Banyak murid mancontohan. Oi, Haji Budi, nan rancak tubuah, elak kapala, oi, digambarkan. Isi hati mangko parusuah, oi, kau karena mamberikan. Isi hati Haji mangko parusuah, oi, kau karena mamberikan. Apa, Ji? Ko contoh se lah. Lah banyak contoh, kan. Deh. Ko tigo nan merah ni contoh, kan. Babayo contoh lah itu. Dari siap. Santiang Haji Budi nampak dek kami. Nan sipatu Haji Budi kan baru, lah payah Haji Budi. Bajalan ka muko nampak dek kami. Mamparagoan sepatu kecek, gitu. Oh, Tuan, sepatu den ko sepatu maha ko, Tuan. Kanai sansam den ko di sapitu, Tuan. Nan Tuan katahui, artis DKI ko nan balian mah, Tuan. Nan tamasuak den elok-elokan bajalan ka muko ka balakang. Oh, ado di. Dari Tuan Koki, bapasan pulo ka Haji, jan baduto jo Haji. Haji mangatokan artis DKI ko nan mambalikan kapatang Haji jan lalu ka Palembang tu. Singgah tampek Bang Nudi. Oh, Tuan, ndak ado lah sepatu dah, Tuan lah. Agiah sepatu ciek, pitih ndak ado ka mambali dah. Jadi, ibu jadi ni nak agiah sajo ndak bali kan. Apa tadi? Oke, itu Nick Air merek itu, Ji. Ndak sepatu murah, oke, itu mahal sepatu itu, Mak. Nah, Nick Air merek itu. Apo karajo abuak, abuak ado nan dapek bini. Apo karajo mato lah, mato caliak lah mancaliak, apo Kato bajawek dari Pangindra, kalau pantun itu agak agiah tu, mambaliahan kasam ko ndak dakek rami ko doh. Itu urang tutuik muluik bukannyo untuak jan mangatai adiak ka Palembang tu, supayo diagiah tutuik muluik untuak itu, lah jan dikatainyo di Palembang. Kan itu tujuan sabananyo. Ah, ndak licik jo main tu. Supayo jan dikatai jo di Palembang, lagi tu buliah. Apo dapek namo lah si Muji. Bah, bana. Ya, tadi Medan, pada di kota. Pada di Maindra, baitu juo. Sayo aja lagu ni diko. Lagu kami sampai di siko dulu. Pada tasingguang kanai talatak ka turun, ini aja mau apa-apa. Terima kasih, salam jalan. Apa batinggal api perintah? Itu Bang Indra. Sabananyo lapiak sadang takambang tadi mah. Tapi si botak tu, mancaliak mega, mancaliak mega aja kecek. Tapaso dianta pulo kamari. Nah. Ah, itu pasan dari Bang Indra. Ah, sudah itu, yang ikut ngiang cek mega balagu. Selamat contoh ngiang dulu. Terima kasih, Bang Indra. Ah, baulang pantun Mega sabanta ko baliak Mega, tapi ibo di ondeh-ondeh tu, ibo alif panjang Mega. So, 10.000 lagi dipapanjang, panjangkan ondeh. Disuruah ka Bukittinggi nyo pai ka Jamal Gadang, disuruah indak balaki nyo tujuah lalok surang. Ondeh, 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 ondeh. Terus, ah. Ah, Mega, Mega. Mega. Memang dek tu bantu itu je, Mega. Tapi wakatu, oi. Oi. Wakatu maondeh tu, Mega, piciangan mato, tingadahan badan. Apa itu maondehnyo? Hah? Kalau dari situ, kalau nak panjang pulo ondeh-ondeh, nah, ada sini sajo lansuang ondeh-ondeh. Bahkan kepada siapa, menjelang mega ondeh-ondeh tadi. Ya, itu pulo dari yang katakan kato. Ikan hari malam, malam. Oh. Haji Budi yo lah. Banyak lagi Budi kan? Ya, dari Papa Reza, Haji Budi, Anton Bagas kato. Jadi, dalam dunia ko, kami mohon pamit. Dek karano ari lah manjalang pagi, pukua jam 12 tibo. Kalau tasingguang sadang talatak ka turun. Terima kasih, Bapak. Terima kasih, Ji. Terima kasih, Bapak Ivan. Terima kasih. Bagas kato. Salam jalan. Jorong bapasan buek ka Inyiak Jorong. Baa Inyiak Jorong? Ndak taragak bagai Inyiak Jorong. Mampapacah lagu, ondeh-ondeh ko Inyiak Jorong. Apo ndak Inyiak Jorong tu lah manyondeh kamari, ya?